30 minutes. Mga 30 minutes na doon ako sa San Benedetto. Sinistra verso San Benedetto T. So, nasa San Benedetto na kami, A guys. 600 metri, usa la corsia di sinistra per prendere lo svincolo per San Benedetto del Tronto Centro. Di sinistra per prendere lo svincolo per San Benedetto del Tronto Centro. Poi continua su strada statale 16 va. A 500 metri prendi lo svincolo viale dello sport per San Benedetto del T, centro. Viale dello sport. E prendi viale dello sport. Che muovi inutili? Sa dando i calcini. Ayan na, guys, papunta na kami. Cute naman ang daanan dito. Due sacchi uguali. Uguale alla mamma, se non si. Sì. Sino? Sino manda? Voglio mandare un messaggio. È un sacchetto? Si. Punta muna kami dito sa bar, guys, kasi hindi pa dumating yung yung doktor. Alas 4 yung apuntamento, pero 4 na wala pa rin. Kaya dito muna kami sa bar. So ito lang yung in-order namin, guys. Yan sa kanya, San Pellegrino. Hindi yan siya alcohol. Walang alcohol yan, guys. Yun sa akin naman ay orzo. Ayan na yung asawa ko, guys. Binisita na yung mata niya. So guys, tapos na yung Fai piano, va. bisita sa mata ni Stefano. So okay na yung mata niya. Nakikita na niya ng maayos ang mga litera. Quello è il sacchetto. So dito kami sa sentro ng San Benedetto, maglakad-lakad konti. Vabbè, poi è tutto, bando. I see. Sta pieno di sacchetti. Capito? Questo è quello gelateria dove ci siamo fermati. Era questa? Sì, La cambiato le sedie. sì. So, punta na namin yung aming sasakyan kung saan naka-parada. La Fogna. May train doon. Di qua. But
Dito lang malapit nakaparada yung sasakyan namin. Ay, ka sa makina. Adesso.